Ri khou tama uri ri ambe eh, naye nga ha zwinzhi zwine zwa kwama nḓowetshumo ya muzika, zwihulu ri khou sedza mafhungo a u rengisa muzika online. Ri khou amba nga ha Nema wa Mahunguni. U ni amba Nema i hei a ngo zwa vhukuma zwo ḓo na ngilasi ya maḓi hafha, kana ndi tou ri boḓelo ḽihulu ḽa 2 litha ḽa maḓi ri tshi ita ri tshi ri kotshe nyana. Ni zwithu zwinzhi zwinzhi mani inwi. Ah, thi zwino wo swika hune wa fhiwa dzi opportunity nga vhathu vhanzhi tshi ḓa kha sia ḽa muzika, tshi ḓa kha sia ḽa ro livhedza ḓo ri tshi ḓa kha media wo ralo woṱhe wo fhelela, wa vhona uri ho swika hune wa shumesa na vhathu vhanzhi nga maanḓa. Na iwe tshi ya vhathuni u fhedza u nga ri wo anḓadziwa, vhathu vha funa zwine wa ita, vha takala zwine wa ita, zwi fhedza u tshi khou ḓi ya ngori fhedza nda amba zwone, ndi amba uri ro no zama u ritaya, fhedzi au retirement i khou ḓi bala. Anyway, ni khou ṱoḓa u notha rine na ri sia gai? Hai, kha ri bve khazwo. Notha ndo zwi rongisa, a ni khou notha, a huna hune na khou ya hone. Ri khou livhuwa nga maanḓa.